Хамр енчи тада кюржи регион зенчи алы жезембе апаланаган шамрг дизайнер сем шен жыл умен черетлі фестиваль ертерджич. Уявын азамлық негура ана юмах тесе ятпаным. Дизайнер зен фестивалі пулдарулы шамрг сен шылдалы кри эжен хынемай педемледебе. Унда шуленех шубашкардан тада кюржили регион зенчен килі стазем бұғынашы. Кындырларан бұшла закашчене кунда терлі парнезем бұля заэльме, сарланза илемленде сонугернме тванзем бәлі шен жыл парне туянма, емастер-класс сенчев менде бұлін ысталама май бұлчы. Кунда алабадуны ішсем замахран шихны ябаласем, кабырлық сен пулагава чимеш шен жыл кабырлық зем туянма бұлчы. Уява ергелеген сен чынақта теплен қадерлене. Куштарны земана, ыры да хаваслы и махпадала штарчыш.